Xefe Estadu F-FDTL, Tenente Jenerál Reformadu Lere Anan Timur hateten, eleisaun parlamentár ba tinan 2023 pájina ikus ba líder tuan sira. Tanba ne'e presiza husik ezemplu di'ak ba jerasaun foun hodi redús insulta malu iha palku. Tenente Jenerál Reformadu Lere Anan Timur hato'o kestaun ne'e ba jornalista sira iha Igreja Motael Tersa ne'e. Nia dehan líder ne'ebé mak insulta la'ós ema seluk, maibé mesak komandu da luta, tanba ne'e husu redús no hatudu ezemplu di'ak ba jerasaun sira tuirmai. Sira-ne'e la'ós líder seluk, líder katuas sira ne'ebé ke dehan bolu komandu luta. Ha'u hatete ba sira katak ne'e última pájina, la repete tan, la repete tan. Se ita husik buat di'ak iha tinan 5 ida-ne'e nia laran ba ita-nia oan sira, ita-nia bei-oan sira, nasaun aban-bainrua mós sei di'ak. Mas se ita husik buat aat iha tinan 5 ida-ne'e nia laran, sem dúvida ke ita-nia oan, bei-oan sira mós sei lori nia konsekuénsia. Eis-Xefe Estadu F-FDTL mós husu ba líder tuan sira atu halo reflesaun nune'e bele fó hela ezemplu ba jerasaun foun sira iha futuru. Emerenciana Pinto, STL News.